Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di video kali ini. Saya akan membuat video tutorial tentang obat flu dan batuk secara herbal dari bahan-bahan alami. Di musim pandemi ini kita harus bisa menjaga daya imun tubuh kita agar tidak mudah rentan dari sakit dan yang lagi marak kali ini virus corona. Semoga kita diberi kesehatan semua, amin. Oke, langsung saja ya. Ini sih keutamaannya untuk obat flu dan batuk. Sebisa mungkin ketika Anda mengalami flu dan batuk, jangan langsung ke obat kimia dulu. Kita coba obat herbal karena itu lebih bagus untuk kondisi kesehatan kita. Bahan-bahannya sangat mudah dan sangat sederhana, banyak dijumpai. Langsung saja yang pertama, ini buah lemon. Buah lemon ini banyak ya dijual di tukang sayur. Tadi beli 4 biji, harganya sekitar Rp10.000. Yang kedua, bahannya madu asli. Ini saya konsumsi madunya KBS, madu Rukiah, yang sangat recommended ya. Ini benar-benar asli madunya nih. Oke, bahannya cukup itu saja, tidak sulit untuk dicari. Dengan sedikit tambahan air ya, nanti direbus dulu. Langsung saja kita rebus airnya dulu sambil nanti motong lemonnya. Di menunggu air mendidih, kita potong lemonnya ya. Wah, segar. Oke, kita pakai alat manual aja ya. Kita iris-iris seperti ini biar ketika diperas langsung keluar airnya. Oke, air yang tadi direbus sudah mendidih ya. Langsung saja kita campur. Kita masukkan dulu jeruk lemon.